Аслине пӗр ача садне, кӗҫӗннине теприне. Кашни кун ҫапла йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тӳр килет ашшӗ-амӑшӗн. Атӑлӑн сулахай енчи Сосновка ялӗнче пурте ҫӗнӗ ача сачӗ хута каясса кӗтеҫҫӗ. Сосновка ялӗнче 47-мӗш ача сачӗ вырнаҫнӑ. Унӑн 3 корпус. Виҫҫӗшӗ те расна вырӑнсенче вырнаҫнӑ. Ҫуртсене пурне те иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш 60-мӗш ҫулсенче ҫӗкленӗ. Паллах, хальхи пурнӑҫ шайӗпе тан мар вӗсем. Веранда ҫуккипе ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра урама тухма май ҫук. Уҫӑлса ҫӳремелли лаптӑк та хисӗк. Ачасем ирпе килеҫҫӗ те кунӗпех пӗр пӳлӗмре вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Кунтах апат ҫиеҫҫӗ, выляҫҫӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе уявсем йӗркелеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсемпе ӑмӑртусем, уявсем ирттерме вырӑн ҫитмест. Шӑпӑрлансене хушма пӗлӳ парасси пирки ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать. Тӑвӑр пулнипе пӗр кружок та ӗҫлеймест. Ҫӗнӗ ача садне пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Вӑл 3 хутлӑ. 150 вырӑн пулмалла унта. Ҫак садик уҫӑласса эпир пурте кӗтетпӗр. Ҫак садикре ачасем валли пирӗн бассейн пулать. Юрламалли, ташламалли помещенисем те пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ садикре ачасене аталанмашкӑн пӗтӗм майсем пулӗҫ. Ҫулла ачасене йышӑнмалла пулнӑ ун. Проекта улшӑнусем кӗртме тӳр килнипе ӗҫ вӑраха кайнӑ. Юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Республикин правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине тӗрӗсленӗччӗ. Садике кӑҫалах хута ямалли пирки каланӑччӗ. Ача сачӗ хута кайни Ҫӗнӗ ҫул валли пире пысӑк парне пулӗччӗ теҫҫӗ пӗр шухӑшлӑ пулса Сосновка ялӗнче пурӑнакансем. Хальхинче строительсем ӑна кӑрлач уйӑхӗнче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.